Aw, Hamjakma hinma bo kisisani kokya haisi, je baksa borok, Hamjakma wa asukeno Bwkha kobor sawi thango, je suk Ganao borok tongwi phanose, eba khe dol bayapsari rok bai tongwi phanose, Hamjakma borok Ganao Kwrwi hinkhe, haino saisung sukma tongma hai khaiwi Bwkha bo phil lengo, mane khe je suk palbla bo tongwi phanose, Hamjakma borok Ganao Kwrwi hinkhe, saisung suk khaiwi ma tongma hai engo, tei je borokno asukhe Bwkha habai thangma pore, Hamjakma borokno srapsa phano nukya hinkhe, Bwkha se srangya, abo hai engwi thango, phiaba kaisa kokono tongo, khoroksa borok asukheno Bwkha rawi hamjaka hinkhe, tei khoroksa borok khe asuk sak nangya, tei khakaya ngmarok nukjago, tei tabokni jorao kwbui kok khe abono, Hamjakma bo khoroksa borok, tei khoroksano kwbui Bwkha bai, eba Bwkha rawi hamjaka hinkhe, tei khoroksa borok hinkhe time pass, abo hairok mangno nukjagui tongo. Sana thangkha hinkhe tabokni Hamjakma rok, haino srapsani bagui dalar imang phunukgui, borokni Bwkhano kobor swnammani, abo haimang kwbang kok nukjago. Tei baksa borok khe, ulo kwbui kokno sawi manmani pore, haya kheba Hamjakma borok bai yakar kalangjakma pore, o Bwkha kostono soyui manya wngma bai, sak saisungno suicide khaiwi thwi thangma rok nukjago. Aw, Hamjakma bo Bwkha baiwi thangkha hinkhe, o Bwkha asukheno kosto ongo, kebo businai kwrwi. Hinkhe swng abo haino kaisa story khwnamlaiyano, tei o story bo real no, phiaba bini mungno oro mention khailiya. 2020 BC, o salono bo bini Hamjakma borokno puila first time nuko, afro borok khoroknai no college o kwtal admission naharna bagui thanglaimani, afro admission wngna bagui, kaisa class wngma jaga room o, joto pal khaiwi bathagui tongma jagao no, bo puila first time o bwrwi no nuko, tei bo belai kheno bwrwi bo naithok wngwi tongo, tei bo bwui kahai asuk philik phalak rok bo wngya, simple khaiwi normal khe tongo, tei bo ke borok bai bo asuk kok rok sathaiya, haino siring khaiwi asogui tongo. Sana thangkha hinkhe o bwrwini tongma goron rok, buini slai juda. Afro sela bwrwino abo haikhe nukgui, haino bini yango mangno lok khaiwi nasigui tongo, tei bo bwrwino o jorani simino kisa chajakma kahai wngwi thangkha. Haikhe afro sela hinkhe daite no admission manui paikha, buini slai swakango line basajak wngma bai, afro o bwrwi hinkhe buini kwchar dorogo line basajak, aboni bagui bwrwi hinkhe doi admission manliya, line basama jagao no dwgui ma tongkha. Haikhe o jorao, bo bwrwini yang digi mangno lok khe nasigui tongo, bo line basawi tongma Ganao tongtwtwi, tei bo bwrwini yang digio lok khaiwi nasigui tongphuru rokgo, bwrwi atomsa bini yang digi rok nasigui rokha hinkhe, bo alka bwkhak digi rogo naharwi paio. Haikhe obo haikheno bo admission rok paiwi, nogo phaiwi bo o bwrwino mangno muito manui tongo. Haikhe jefro borokni college class star wnggo, afro kheno bo o bwrwi bai dol wngwi nakha. Haikhe obo haikheno dol khe tonglaite, borok khoroknaini dol, Hamjakma halogo swlaijagui thangkha. Haikhe borok khoroknai, college rogo bo salbrumno kwnui khaiwi malaiwi tonglaio, ganani asuk kaglai thaiya khaiwi, tei bo o bwrwino belai kheno hamjago, tei bwrwi bono Hamjakmani bisingtwi no bobai kaham khaiwi tongo, tei borok khoroknai college kwrwi jora rogo hinkhe, haino jono waisa video call rok khaiwi tonglaibo, tei jono waisa Bwkhani kaham hamya kok rok share khailaio. Salsakhe swla, bo bwrwino asukheno Bwkha rawi Hamjakma bagui, nwng ano yakawi rok tathangdi, ang nwng kwrwi khe tongwi manglak, ang tangwi jani, jefro phano nini Ganao mangno tongna musunggo, ang nono Ganao manya hinkhe, ani Bwkha se srangya, ang nono srapsa nukya hinkhe no se, ani o Bwkha nono asukheno kobor sawi rutukgo. Aw, aboni bagui ang nwng kwrwi khe tongwi manglak,
ano yakarei ta thangdi berislani o kokno khanamkha hinkeno bobono hai henei sawo aw angnono jesuk phano yakarei thangglak angbo nongkorei ke srapsa phano tongoi manya angbo nini gadao mangno tongna musungo tangai jani nono nogya hinkhe bwkha se srangya aw nongse ano yakarta thangdi angle nongkorei tongoi manglak afaro sela bwrwini o kokno khanawi bo asuk heno bwkha tongthokjakko teibo bono kok phirokko aw jeng kwnoi je thya sakno kwnoi khaiwi thanglaiwano yakromoi nongbo ano yakarta thangdi tei angbo nono yakar thangya chini bwskangni imangrok daitino kubui wngano haikhe obo haikeno borok khoroknoi jono waisa kaham hamya pusilaiwi tongmani bisingtwi khoroksa bai tei khoroksano asuk heno bwkha habwi hamjakma wngwi thanglaikha tei salbrumno borok khoroknoi horrogobo horni 12:01 kahairok WhatsApp simi text khailaibo salsakhe borok khoroknoi malaifuro bwrwihai hwnei bono swngo nongbo sa bwrwide hamjak jela hwnei bobini bwrwini o kokno khanamkha hinkeno bobono sawi khanamrokha aw ani bo kaisa bwkhao musungma tongo ang nongbai nukhungkhawi je thya sak tongwi thangnani tei ang bwsa bwrwi belai kheno hamjakko afaro bwrwi bono hai hwnei swngo hinkhe ulo songkwnini bwsa bwrwi achaikha hinkhe chini bwsano tamo hwnei mung pharnai afro kheno slabini bwrwino sawi khanamribo jengkwnoi ulo bwsa bwrwi mankha hinkhe khumpui hwnei mung pharlaibano tei ang o mungno khanamkha hinkhe ani bwkha kophong sawi phaibo tamoni hinkhe o mung keboniya ani khasuksa mwnaini no bwrwi o kokno khanamkha hinkeno nini mwnai biango thangkha hwnei swngo afro kheno slabono mokol muktui keraite tei sawi khanamribo aw afro asuk kheno jora hamya chini nukhungo tei o jorao babu khebo nok kwrwi Bengaluru se samung khaiwi tongwibo rang paisa ajewi nok nukhung cholerona bagwi tei o jorao no ani mwnai asomsa sak hamya kalaiwi thwiwi thangjakha agerogo phano bobo hogrok kisa kisa sajagwi tongo phiaba afro o jorao asuk khel khaijaklaiya haino kisa misa kheno hamwi thangma bagwi phiaba salsakhe haino asomsa haino sakbai kaisa bis kajagwi waisa lengo waisa sisawi kabo khaiwi jeng jotono yakarwi klangkha tei o jorao bono doctor kahamrok nairona bagwi phano yaphao asuk rang paisarok chukya afro bono doctor rok bo sawo bono bancherona hinkhe oroni tei alka jagao tilangwi nairoi sidi hwnei phiaba hai hwneile tei tamo khai manjanani yaphao se asuk rang paisa chukjaya asuk kheno rang paisani bial aw kwrwi hinma bo kisani kokyano haisi afro ang kaham khaiwi sudu se khasiya kho angbo class 6 se porewi tongkho afro ani mwnai hinkhe 8 bosorok wngano bini bwrwi o kokno khanamkha hinkeno bono bandebo jengkwnoi bo ulo kaijagwi nukhungkha ka hinkhe bwsa bwrwi achairlainai tei chini bwsa bwrwino khumpui hwnei mung pharlaibano angbo o mungno belai kheno chajakko afro sela bwrwini o kokno khanamkha hinkeno bwkha kwchangjagwi thango tei abo haikheno borok khoroknoi jono waisa bwkhani kaham hamya kokrok salaio tei kwnoi kha baksa khaiwi pusilaiwi tonglaibo tei selakhe to o bwrwino srapsa phano se nugya khe tongwi se manya bobono asuk kheno bwkha kobor chawi hamjakko haikhe obo haikheno borok khoroknoi khoroksa bai tei khoroksano jono waisa bwkha manlaiwi hamjagwi kaham kwrwng khaiwi tonglaimani phiaba kaisa kokono tongo sana thangkha hinkhe abono manui khonui bai phano sului sawi mano tabo khaino romdi je kono manui bazarni katal paiwi naharkha hinkhe eba khe mobile phone katal phano paiwi tubukha
Haino ketal furo simese joton khaijakgo jefro terek kesamangwi thango afro kheno o manayno asuk serjak thaya joton khaijak ya wngwi thango tei ketal manayma namusung phiwo sana thangka hinke sem obo haino borok mwnwi sowobo jefro kesamangwi thangano afro khe akaijagwi thango tei jefro ketal lo hinke asuk kheno interest wngjago tei sem o bwrwibo abo haino wngkha khoroksa police chakiri khainai sila salsa bono kok sung phaibo bobai kaijagwi nukung khana bagwi afro kheno bwrwibo kaisa one sokma phaijakha bini je tabok tongmani sila bini thani ole asuk rang paisa bo kwrwi bo nije si bialma khaiwi ma tongo bo ano tamo charunani tamo khe je ani musung tei khaiwi tongroi mannani abo hairo one sokma phaijakha bobai thangkha hinkhele bini thanio kuno mungsaste kwrwi je bini musung tei aloita khaiwi sema tongyangano abo haiwan sogaino bini selabai haksalui thangkha tei o bwrwibo bai salna bagwi bobono jefro phano kisa kheno jolewi rok phunukgo tei bono asuk time rok roliya age rokole bobo bai mangse tongmani phiaba tabok lebono kisa hinkheno se jolewi rok phunukgo tei kaisa kokno bar ta sadi hanai rok kutugo je bini bwkhani kok rokno sawi khanam rokha hinkhe tei o bwrwibo bai jefro phano kok banglaina mangno naiwi tongo tei bwrwi jolewi kok rok banglaikha hinkhe mobile switch off rok khaimangno tonio tei bo call khaiwi ba asuk receive rok khaiya bo bini hamjakma bwrwino bar call rok khaikha hinkhe haino asomsa call receive khaiwi rok kutugo tangwi bar call khai hanai rok tei o bwrwibo bai kok banglaina rok asuk kheno sujug naiwi tongo haike salsa khe obo haikeno borok khoroknoi kok banglaikha afroni simi kheno bwrwi osla bai kok rok saliya bini number rok joto jaga block rwi robaikha tei college rogo borok khoroknoi nuklaiwi tongphano o bwrwi hinkhe bini yango kisisa phano nasigwi phano se nailiya phiaba osla hinkhe bono asuk kheno bwkha rwi hamjakma bai bini bagwi bwkha kobor chawi no thangkha bo o bwrwino bini life o tesa kifilwi tubunani kwbangma no chaitokha phiaba bwrwi bono tei bo se jolewi phunukgo haike obo haike no sila purano o bwrwini bagwi bwkha kobor chawi bini uklok rok pharwi no pura college rok paiwi thangbaikha phiaba bo o bwrwini bagwi bini bwkhao asukhe hamjakma tongphano bono tei kifilwi manliya yango osla hinkhe bini bagwi se asukhe bwkha kobor chawi asukhe bwkha kosto manui tongo tei bo o bwrwini bagwi asukhe no bwkha kosto bo mankha bo jefro phano o bwrwino bwkha kobor chawi rutugo phiaba bwkhao tongphano gandao kwrwi bini bwkhao wajak imang tongma rok haino srapsani bagwi dalar imang wngwi thangbaikha haike osla jefro phano bo nogo saisung khaiwi tongo bo bini bwkha rwaiwi tongmani kok rokno kebono phano saliya tei oslani khoroksa best friend eba bini yar tongo tei bini yar hinkhe o kok rokno bebakno sawi manbaibo bo bini bwkhani kok rokno bini yarno sawi khanamribo tei bini yar bono kaham jorao bo hamya jorao bono logiribo phiaba salsa abo hai wngkha kebo phano abo hai wngna hanai wan sogwi manyajar osla palni bwskango khe kaham kwrwng khaiwi tongmani no bo bini bwkha kosto no soiwi manya wngma bai haino asomsa sak saisung kotogo dukhwi bai phanai bini langmano bo sak saisung no sasokha tei ano o story rohornai hinkhe keboya bini yar eba bini best friend no tei ang paithago jotono o kokno sana musungo aw hamjakmao bwkha baiwi thango tei bwkha asuk kheno kosto bo nango kebo businai kwrwi phiaba asuk sak saisung abo hai wngmani rok chaya tamoni hinkhe o borokle no mui tokse tonglak bwini nukhungo kaham kwrwngkhe thang tongwiwa no phiaba nini ma babu nono seraifang simi asuk kosto khaiwi sak jaya nongyawi se nono toroi logroi pusi tei phaimani a borokni bagwile nung theiwi demano phiaba bwskango srapsa malaima borokni bagwi se
Nijeni ma babuni imangno eba bwkhano sabaibui kelango. Tei o selani asai songo borok khoroknei se oro se bini mwnaibo theiwi thangkha tei bobo theiwi thangkha. Bini ma babuni imang rok tamo se wngbai khana asok kosto khaibai cherai phangsimi sakjaya nongyabai toroi logroi pusi tei phaimani se tabokle bwsa khoroknei kemabui thangbai kha. Bini bwsa bwtui se kwrui kha o kokno wansogui naikha hinkhe bwkha se sabui phaio. Aw abole haino se tongkho di asok cherai phangsimi sakjaya nongyabui pusi tui phaimani tabok bini ma babu song saboni khanibo se thang tongoi nai ulo bura buri suk tang tui chamuya jorabo sabo bai se tongoi nai. Phiababo aborokno kisa phano wansoglia. Bini o hamjakma bwrwini bagui simi se bwkha kobor chawi thangsibo. Tei o bwrwikho je bai thangdi je bai tongoi di jesuk phano kaham kwrwngkhe tongoi mangulak. Aw sabole keboni life no hamya khaibui nije kaham khe tongoi manna ba tei o bwrwi kurano faltu bakbar. Hinkhe asuk jrano tinini story. Norok o story no khanawi bo bahai wngjakha comment khaiwi sanani ta poklaiti. Tei jara ano story rohorna hanai tongnai rok norok ano rohorui mano description o Facebook page link rojak tongo oro simi rohordi. Tei ano bo norok ni dara eba manai hinui wansogui sapur khailaiti. Tei bo norok ni suba sumanui bwskang next time o video kotal tubui mannak tui. Hinkhe asuk jra no hambai jora rowui video no paithak jora naima bagui.